Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nawr mq nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan nymrcif khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu yan jeq maqaer, maeqtsoeq jeq maqaer, haiq meur-eu jeq maqaer, guvgav jeq maqaer, tser jeq yar jeq javluf mae. Maqdawq-awr nae aernar, သဘာဝဘေးအန္တရာယ် khawf myavni jav-eu mae. Arlawr, aerkhawf khoer-euq lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Iqnan aqyuif nyir deuq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf laer laeqhmq taq ma arlawr. Aryaq nymr laer zmq nae lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maqdzawgeuf yawkaq guiqlanq huiq khof mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq bae, arlawr, heulof-aer shaqluf zanqluf aryaq lafkhoer guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq-anr guiqlanq huiq mya. Bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr guiqlanq huiq mya. Arlawr, ngamaf-euq Kalizaq mur lafkhoer jawr-eu gaq-eu nyir deuq khawfni, tiqdeuq nar yar ur haw bi ha le-eu mae. Yawqha irkanr, yawqha-euq yacir nae ka-euq yar ur bi ha le-eu mae. Uqjav nae bi ha le-eu deuq-awq bi ha le-eu mae. Yawqha irkanr yacir maqcu taq-euq deuq-aq, yar ur saeqdaq-anr zeur nae yar ur gheu naeqlar-eu khawf jawr-eu mae. Arlawr, arsiq arluv zeur naeqlar-euq khawf jawr-eu mae. Arlawr, myaq-eu hawr-eu cuiv-eu aernae maqngeur lawnmr-aq, arlawr, pyurdaq maqaer, tserdur tiqzir maqaer, bifkeuv lar-eu khawf jawr-eu mae. Arlawr, guiqlanq huiq mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq lof-aer gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf daefzir yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Tiqdeuq nar kaqmur khawf zeur naeqlaf-eu mae. Tiqdeuq nar yawqha ghaenya-eu jeq nae cawba naeqlaf-eu mae. Heulof-aer heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr yanrtaq khoftaq bifnaeq laf-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr yanrtaq khoftaq biflaf-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu daefzir pyeuf-eu baqdanae, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiqghaq tirghaq cawba-eu, tiqghaq tirghaq ngaeqghae-eu, tiqghaq tirghaq daeqtov-eu, arlawr, heudeuq mr-eu mae. Arlawr, guiqlanq huiq mya. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Mqkar sarkar yawqjeq navluf khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, arlawr, ngaq pyeuf-aq tser yawr yufluf ngae khawf, arlawr, manpyur yawqdmr paw paefler-euq mirnae, yawqdmr paw tser yawr davler-euq mirnae lawr, khoerpav manpyur-a bif mirnae, arlawr, manpyur ngaq shae biflaf-eu deuq biflaf, tiq shae biflaf-eu deuq biflaf, tiq shae jaeq-ir biflaf-eu deuq biflaf, nyiq shae biflaf-eu deuq biflaf, arlawr, tiq ghaq-eu cuiv cuiv cawba laf-awr nae mr deq laf-euq jeq pyeuf ma. Arlawr, maeqhu paw khawf guiqlanq sar cawba-eu myav jav siq, arlawr, yawqghaq nae par ghofle nga jawr-aq, yawbae nga mir sarkir kaq lof-aer, pyavkuir bae khaqlo par-anr mae, arlawr, yawqjeq navluf-euq lafkhoer-aq, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer bi dovlar-eu gharduq pyeuf mae laer ngar hageuf ma. Pawrluv-euq daefzir garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeq yaf-euq ma, arlawr, khoerngae mir, arlawr, Pawrluv-euq daefzir-anr, arlawr, aqyawf lafkhoer nargawr anr-eu mae. Aerkhawf aqcawq-anr bae aqyawf nargawr lavtaq-euq mae. Aqyawf-euq pardzae nae aqcawq-anr nargawr lavtaq nya-eu mae. Aqyawf-euq jofpaf nae aqcawq-anr nargawr lavtaq nya-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf aqcawq-anr baqda ngaejawr-aq, Yawsanr Miqyaer zafle-eu mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu jeq khawf pyeuflar-eu mae, arlawr, ghawqmyani aqyawf gar mr yaf-euq mae. Aerkhawf aqyawf nuima maqsar-eu tiq mq jav aqjeq-aq, aqyawf-euq lafkhoer nargawr tiq mq anr-eu mae. Aqcawq yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq nae tmrpar-euq, arlawr, Pawrluv narluf-eu nargawr khoer-aq, khoerjeq mae heujeq mae laer nawr aqdui tiq ghaq maqsiq nya. Aerkhawf aqcawq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nae tmrpar-euq nar, Pawrluv nar, arlawr, myafler-eu nargawr khoer anr-a laer aer-a, tiq ghaq nav nar, myafler-eu nargawr khoer anr-a laer aer-eu mae, arlawr. Aerkhawf tiq ghaq nav nar, Pawrluv bawma nar laer aer-eu mae, arlawr. Tiq ghaq nav nar, arlawr, gaq-eu mirnae, aqdui daefzir lafkhoer aqgeu jeq par narluf-eu lawhawr-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Pawrluv-anr aernaeq-euq lof-aer, ngaq-euq guiqlanq nawq gharduq byanluf ma laer aernaeq-euq lof-aer, iqnan aqdui-euq daefzir gharduq jir, aqdui-euq daefzir khoertav jir, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq byanluf-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tormar-iq, aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan nymrcif dzawgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nga taq laer ngeur nar, aqjeq nga laer ngeur nar, garkawv uqdzan-eu nyir deuq-anr aernaeq ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr aqjeq ghae mirnae yarkhaq dar-eu la? Miqyaer aqjeq ghae mirnae mirtsaq ya-anr yarkhaq dar-eu la? Arlawq, aqduimaf-euq canq-anr oe-anr taq-awr nae, arlawq, aqyawfmaf marmarni daefluf Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aer-eu, Yeqhawrbaq sarkir armur aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, nawmaf beu, nawmaf Kalizaq deuq beu, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq jeq pyeuf mae laer aer gar nae, Miqyaer-aq tsawrhaq Yeqsur-anr maqjan nar, tiqbur lanma-anr dawv mae laer paraer nga laer aer-eu mae, arlawq. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq jeq byan-eu ma-aer, tiqbur lanma-anr jeq ghae pardawv la laer aer-eu mae, arlawq. Aerkeuv mawf-eu ghaq, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf-eu nga ma-aer, aqjeq ghae mirnae tsawrhaq ya-anr yarkhaq par dar la? Dar mae. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar mae. Miqyaer-aq mirtsaqzaq-anr yarkhaq dar mae. Aqjeq ghae mirnae dar-eu nga. Arlawq, yarkhaq dar nawr mya jeq jav de. Arhu ngar video paq janr yaf gar aer yaf-euq mya jav ma de. Aerkhawf, nymrcif nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr nae kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq-anr yarkhaq dar-eu garkawv maqngae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv ngaeqlar-eu ma. Aqmeq. Khaer aqduimaf Jarlif tiq ghaq lof haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 3, yawzaq 17, 20, 21, heu smq deuq bae aqduimaf dzawgeuf ma lawq. Garkawv uqdzan nar-aq, Miqyaer mirtsaq ya-anr yarkhaq dar-eu aqjeq ghae mirnae dar la laer dzawgeuf ma lawq. Khaer aqduimaf haw kar-eu. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaqzaq yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav yawshaef byale-euq khawf, tsawrhaqzaq yawhaiq jeq-anr, yawhaiq jeq mr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr nuima tsaq-eu mae. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqhaw nanr-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu deuq maqya dov-awr ni yawshaef byagar maqlar. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq aqyawfmaf mr-eu deuq Miqyaer-anr ghoe-awr mr-eu ma laer bidov-awr ni yawshaef byagar lar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Jarlif heudeuq-anr hawngae, yawzaq 17 nar, aqdui ga aqyuif heudeuq deuq mae. Miqyaer mirtsaq ya-anr aqjeq ghae mirnae yarkhaq dar-eu nga. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav yawshaef byale-euq khawf, tsawrhaqzaq yawhaiq jeq mr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr nuima tsaq-eu mirnae mae. Gaqlar mya lor nyir deuq. Yawshaef mirtsaq khoertav byale ngae keuvni, yawshaef-anr navmaqtser yawzanr nuima tsaq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu mae. Yawshaef laer aernar, aqjeq-anr aermawf lar? Yorhaq yawhuiq 8, Yorhaq yawhuiq 9 heudeuq-anr gui keuv laf nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma laer aer-eu mae. Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma laer aertaq mae Sanqpaq Yeqsur. Yawshaef laer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu baqdanae, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae laer aermawf-eu mae lawq. Aqmeq. Teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav yawsanr khof tanqtaq ghawqmya mur jawr-a. Kalizaq ma laer tsawrmyanr pitaq ghawqmya jawr-a. Arlawq, uqshoe ardanqbae ngae aerkeuv maqnga lawq. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf ngeur ma-aer, tsawrhaqzaq jeq ghae yarkhaq dar la? Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf ngeur ma-aer, tsawrhaqzaq-anr siqbur lanma jeq ghae dawv la laer aer-eu mae. Aqyawfmaf aqjeq-anr mirnae heulof-aer aer-eu nga laer ngeur nar, aqyawfmaf siqbur lanma maqjav laer jan-eu mae. Siqbur lanma maqjav laer jan-eu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq Yeqhawrvaq laer jan-eu mae. Yeqhawrvaq-anr uqduq tanq maqngeur, uqduq tanq deuq maqngeur nar, kakhof jeq-anr maqza. Aqyawfmaf siqbur lanma maqjav laer jan. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf deuq khawf mq khoertav maqya jawr-a laer jan. Aqyawfmaf nar heulof jan. Teumirnae aqyawfmaf-anr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae Kalizaq pyeuflar-euq Ghaqkhaer yawhuiq 14 26-anr Kalizaq laer aqdir aqmeuq-anr kurbae bae-euq dawqtsuif khoer-anr yurghae ngaejawr-aq, aqyawfmaf-euq armaf armur-anr Kalizaq laer maqsawr nya. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-a. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-a. Yeqhawr-aq ghaq-anr taef jan-a. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-aq mqtav ghaqkhaer-a laer khawf-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaq laer khawf-aer-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, aqduimaf nar, aqduimaf Kalizaq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Haleluya! Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae maqbyav daef jeq za-awr, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae aqduimaf-euq tsawrmyanr mq khoertav yawrzaq-euq jaqlar-anr bof-awr, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavjawf khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae aqduimaf arnavjawf khawf tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr naeqlaf-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqyawfmaf nar aqduimaf-anr Yeqsur-anr jan khawf mq khoertav maqya jawr-a laer maeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Kalizaq deuq-anr maeqpyav maeqshar-eu laer maeqle. Kalizaq deuq jawrgar beu nar maqir-a aqyawfmaf-a lawq. Aqduimaf saqtiq taqkar-eu laer haeqgar bi le-eu paq-aer-anr maqnae, aqnyir deuq-anr ghaq bif mawf mir-a de. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar mae. Yarkhaq dar sanqpov jav Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu nyiq tiqpov dar-awr, mq khoertav Gaqlaqtirsur-anr yarkhaq dar-eu tiqpov dar-awr, tiqpov nar khoergar heugar laer maqsiq lar, aqdui maqsiq nya. Kali pyuq laer aer-eu teumaf aqgeu gar dar-eu ngaq-anr maqsiq nya. Siqnya-eu deuq kawqmaer-anr heugar boflar-awq laer aqnyir deuq-anr bisiq ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu jav mae de. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-eu deuq khawf, mirtsaq khoertav nymrgawq gawqgawq-aer daefdaef, mirtsaq khoertav bifnaeq damqnaeq paq-aer ghae jeq khawf maqdamq, mirtsaq khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer paq-aer ghae jeq khawf maqcaer, mirtsaq khoertav nawqnae mr-eu shar-euq maqmuiq maqshar jar-eu jeq ghawqmya jav mae. Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr kakhof jeq-anr zaghaq nga laer, khoerdeuq-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq laer jav-eu mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu baqdanae, yarkhaq dar-awr nae shiqbuir lanma-anr bi ir-eu yarkhaq dar-eu jeq laer jav-eu mae. Khoertaef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof davle ngae maqdavler ni mirtsaq khoertav jawryaq-euq deuq-anr, shaq-eu zanq-eu siqkhof lafkhoer anrler-euq tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu laer tiqpov par jav-eu mae. Mirtsaq khoertav lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yarkhaq dar-eu jeq jav mae de laer bisiq nya mawf mir-a de. Sanqpaq Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu jav mae. Aqjeq mirnae dar la? Zaqmar Yeqsur Kali pyeuf-eu yawshaef mirtsaq khoertav oe-euq khawf, yawshaef pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr navmaqtser yawzanr naeq-aer taf-eu naef saqdaq-anr, naef saqdaq-euq gar taef-aer mr mawf-eu baqdanae, naef saqdaq-euq nuinoeq taef-aer daef mawf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq jav mae. Iqnan nymrcif muiqdui dui-eu aryaq lafkhoer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-eu nae ghaq bif-eu lafkhoer aqnyir deuq-anr toeqmaeq toeqcae mr-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq janr deuq-eu aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.